Azul. Tikkelt-akini, la vidéo-yakini, ad d-awiɣ ɣef la gare n Buxalfa. La gare n Buxalfa, llan wid i ahat ur tt-yessinen ara, aṭas n wid i yettɛeddayen syenna, ladɣa yettawin abrid n Tegzirt, ar Draɛ Ben Xedda, tettwaxdem i wayakini, ɛla kulli ḥal, lǧiha-yakini akkit Tadmayt, ruḥ akken ɣer tamiwin yemxalafen nniḍen n lwilaya. Donc, tettwaxdem la gare i wayakini. D acu kan, donc, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna wulɣu iḍelli, tkebbanit ara yesselḥun le match, ara yesselḥun le complexe akkin sportif Tizi Uzzu, Ḥusin Ayt Ḥmed, tenna-d, donc, llan yemferrǧen ad tteddun deg les bus, les bus, bla ccek, tkebbanit n ddewla diɣenni ad ten-id-tawi di tama, ṭṭerf nniḍen n temdint n Tizi Uzzu, alamma d la gare n Buxalfa. Dinna ad sen-xedmen amkan bla ccek, anda ara ttrusen, u ad ttkemmilen ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed i d-iṣebḥen, i iqerben ɣer wemkan-akini, justement, ad wen-t-id-nesken di la vidéo-yakini. Donc, akka d-tettwalim, d akini d la gare n Buxalfa, i d-tettwalim akka d akini. Neṭṭef-d yiwet lǧiha, i d-neṭṭef ttṣawṛa akini, di tṣebḥit i tent-id-neṭṭef, mazal ur d-yewwiḍ ara lɣaci, pour éviter akka la sensibilité n leɛbad, tiswiɛin, llan wid yettɣiḍ lḥal mi ara ten-id-tṣewwreḍ, donc obligé ad teffaṣiḍ les vidéos, pour éviter akkagi iɣeblan yid-sen. Donc, takini, imi ara d-tkecmeḍ ɣur-s, imi ara d-awḍen les bus, kecmen, ttafen-tt-id akka. Umbeɛd yella ubrid akini, d abrid akini i ara ttɛeddayen, c'est vrai, ur neẓri ara amek ara xedmen, mais l'essentiel, syenna ad ffɣen ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, à la porte K, akken i t-id-newwi fell-as déjà une vidéo. Donc, mbeɛd melmi kecmen dakini, alamma tfuk temlilit, ad uɣalen syakini, u ad awin abrid akini ɣer temdint n Tizi Uzzu. Donc, voilà, grosso modo, amek i tella la gare n Buxalfa, akka wen-tt-id-sekneɣ di la vidéo-yakini, tiswiɛin yettruḥ akkagi l'image. Donc, la gare n Buxalfa, syenna ad lḥun f uḍar alamma d la porte K, la porte K, ad tekcem i ttarix la porte akini. Umbeɛd daxel llant les portes nniḍen, taki d la porte principale, la porte K, c'est la porte principale. Umbeɛd daxel llant tewwura nniḍen, anda kul yiwen ar wanda ara yekcem dinna di, donc, ad nɛiwed ad tt-id-nwali, ttṣawṛ, voilà, syakini. Llan wid diɣenni ad d-rzun imahat iwsawen, ad d-ɛeddin sennig n ubrid-nni n l'autoroute, ad zegren ar tamayin, ad ɛeddin ar dakini, ad kecmen syakini ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Donc, d taki i d la gare Buxalfa, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ttṣawṛa akini. Umbeɛd, bien sûr, tuɣalin d amkan akini, neɣ lǧiha akini, swa s wadda, swa win yebɣan ad uɣalen f uḍar, ad lḥun alamma d tamdint, ad tebɛen kan abrid akini, alamma d tamdint n Tizi Uzzu. Voilà, donc, d acu la présentation, la gare n Buxalfa, ma tebɣam ad tt-tuxmem. D acu kan, balak le transport ad yebdu ɣef 1 neɣ 1 uqbel cwiya, ma ara yebdun ad ttawin imferrǧen ar dinna. D acu kan, la station akini ad yili, llan wid yettawin ar tamiwin nniḍen yemxalafen n lwilaya, donc ar Draɛ Ben Xedda, ar Tadmayt, ar Sidi Neɛman, aṭas imekwan nniḍen, syaki qellɛen. Donc, i lweqt-nni, yezmer lḥal ad réservin amkan spécial i yimferrǧen anda ad ttrusen, umbeɛd ad ttkemmilen f uḍar alamma d annar Ḥusin Ayt Ḥmed. akken teẓram, donc timlilit, ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ lexbar, imahat mačči ɣef 6 ara tturaren, meɛna ɣef 5:45, ad tt-id-nkunfirmi deg yiḍ akini, l'émission ara d-nexdem, ma tebɣam ad tt-id-tebɛem. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef la gare n Buxalfa. Ar tufat.